Мынам нимы Егор, мыным 6 арес. Мынам вань мамае, папае. Ещё мынам вань Алёнае, Кристинае. Вуим уж дурамы. Учке али эмезез, учке али эмезез. Шуж-жингыртэ. Конька ябе, муна шли. Мама, кытысь йӧл потэ? Йӧл потэ киысь, солы шудыны кулэ, утялтыны кулэ, яратыны кулэ. Йӧлмы кошке заводэ. Али лэсьтомы творог. Али йӧллэсь лэсьтомы творог. Али кастрюляе понӥськом йӧл 1 литр и сое быректытӥськом. Йӧлмы быректӥз, табере понӥськом кефир, тоже 1 литр. И сураськом. Кема быректытса возёно ӧвӧл, а то творог луоз резиновый. Творогмы пӧрме. Тылмес кысӥм, табере сисьялом творогмес. Кисьтӥсько ситое. Вуаля, творогмы пӧрмиз. Творог ческыт.